Armas rahvas, see tähendab kõik, kellele läheb korda hariduses toimuv, kes on seotud lasteaedade, koolide, ülikoolidega, huvialakoolidega, kutsekoolidega, paljude teiste haridusasutustega ja seotud oleme me kõik, kes ka seal enam ei käi, tunneme me kaasa, jälgime, mis toimub meie oma perekonnas või üleüldse ühiskonnas. Ja ühiskonnale on õpetuse ja harituse küsimused fundamentaalselt tähtsad. Me hoiame alati oma laste poole. Ma pean silmas lapsevanemaid, kogu ühiskonda. See tähendab, et me peame hoidma pedagoog. See tähendab, et meie jaoks on oluline, et koolis ja ülikoolis meie võsukeste ees oleksid enesekindlad ja oma eluga rahul olevad pedagoogid. Sellepärast on ka sellel käesoleval aastal mõeldud just nimelt õpetajate turvatundele ja sellele, et meil oleks õppejõudude järelkasvu, sest see toob nii järgneval kui ka järgnevatel aastatel kasu kogu rahvale. Õpetajate töötingimused, nende koormuse arvestus, et neil ei oleks koormust liiast, nende karjääri mudel, nende lisatööde tasustamine, kas või näiteks klassijuhatamise eest, täiendava tasu maksmine. Need on olulised tehnilised küsimused, aga suurendavad õpetaja valmisolekut igapäevaselt panustada. Seega on kasuks kogu ühiskonnale. Õppejõududega on sama. Õppejõududest oleme me palgaküsimustes rääkinud natukene vähem, aga võin kinnitada, et järgmisel aastal tõusevad hüppeliselt õpetajate palgad ja tõusevad ka õppejõudude palgad ülikoolides ja rakenduskõrgkoolides. Olulise otsuse tegi Riigikogu selle aasta lõpul, 12. detsembril. Ja jällegi, nagu hariduses ikka, on see tulevikku vaatav. Me läheme lõpuks siin ühiskonnas üle täielikult eestikeelsele kooliharidusele, eestikeelsele õppele. Me teeme vastavad ettevalmistused ja 2024. aastast hakkab kaalutud ja hästi ettevalmistatud üleminek, nii et mõne aja pärast on kogu üldharidus nii lasteaedades kui ka koolides, kutsekoolides eestikeelne. See on tuleviku põlvkonna jaoks võtmetähtsusega, et meil oleks kõigile lastele siin ühiskonnas garanteeritud heal tasemel, ühtlaselt heal tasemel kooliõppe ja haridus. Ja selleks on tegevuskava olemas. Selles tegevuskavas on kümneid ja kümneid lehekülgi täis detaile. Seda tuleb järgida ja selle toimimist tuleb jälgida ja seda kahtlemata me teeme. Nii et kõik, kellel on natukenegi ebakindlust selle olulise muudatuse ja reformi ees, olge kindlad. Riik planeerib ja kõik selles protsessis osalevad inimesed koolijuhtidest alates teevad oma tööd hästi ja viivad selle protsessi kindlalt ja edukalt lõpule. Eestimaal on eesti keel riigikeelena peamine omavahelise suhtluse keel, peamine hariduskeel kõigil tasanditel ja ka peamine keel, mida tööturul vaja on. Ja see peab olema kättesaadav kõigile. Heal tasemel eesti keele õppe ja eesti keelne õppe peab olema meie põhiseaduse järgi kättesaadav kõigile. Riigikogu hakkab aasta alguses arutama kõrghariduse seadust, kus on ka olulised muudatused, mis laiendavad tasuta kõrgharidusele ligipääsu gümnaasiumi ja kutsekooli lõpetajatele.
senisest rohkem noori saab tasuta kõrgharidusele ligipääsu, mis on kahtlemata meie huvides, et noored ei läheks Eestis ära, et nad vähemalt alustaksid oma kõrgkooli õpinguid Eestis. Nii et need teemasid on palju, millest rääkida, mille nimel oleme pingutanud sellel aastal kõik koos, kõik, kes te töötate koolis, kes te toetate kooli, ülikooli. Ja selle kõige mootoriks on ikkagi uhkus. Uhkus õpetaja ameti üle ja teadmine, et võib-olla mitte kohe, aga tänu tuleb. Tänu tuleb igal juhul. Me võiksime tänada kõiki pedagooge iga-aastaselt, aga kõik pedagoogid näevad oma tänu igapäevaselt õpilaste silmadest, ilma et võib-olla me oskaksime seda öelda, ilma et lapsed oskaksid seda öelda, aga kindel on, et vähemalt peale kooli lõpetamist ka need, kes kooli ajal võib-olla õpetajaid kirusid või mõne hindega polnud rahul, kõik tänavad. Ma ei ole kohanud palju neid inimesi, kes peale kooli lõpetamist ei oleks oma õpetajaid, oma õppejõudusid tänanud. See on tänu rohke amet ja me oleme toeks kõigile pedagoogidele. Suur tänu teile tehtud töö eest. Ilusat lõppevat aastat, veel lühikest jõulurõõmu, siis aastavahetust ja väga toredat saavutuste rohket ja rahulikku aastat 2023. aastal edaspidi. Loomulikult toob rahu meile see, kui Venema kaotab oma sõja Ukrainas, Ukraina võidab kogu rahumeelne maailm, on ka meie elu ilusam. See sünnib kindlasti aastal 2023. Kõike head teile ja kohtumiseni uuel aastal!